Bienvenue dans ce tutoriel sur Power Query. Alors aujourd'hui nous allons apprendre à identifier des doublons dans une table directement via l'outil Power Query. Alors imaginons ici j'ai une table produit et dans ma table produit j'ai trois colonnes. Une colonne ID, une colonne Product et une colonne Catégorie. Et dans la colonne ID, je suis normalement pas censé avoir de doublons dans cette colonne. Mais je ne suis pas sûr. Il faut que je vérifie que cette colonne-là ne contient pas de doublons. Le problème, c'est que ma table, elle a plus de 2000 lignes. Mais avec Power Query, il y a une certaine limite. Vous voyez que Power Query ne va pas me charger les 2000 lignes. Il y a une limite de 1000 valeurs à afficher. Donc, ça va être très difficile pour moi d'identifier via l'outil directement les doublons sur la colonne ID. Alors, pour trouver une solution, il me faudra tout simplement utiliser une méthode qu'on appelle group by. Donc, je vais sélectionner la colonne ID. Je vais ensuite cliquer sur group by. Et là, je vais créer une nouvelle colonne qui va compter le nombre de lignes pour chaque ID. Et quand je clique sur OK, vous voyez à ma droite ici, il me rajoute une étape qui s'appelle Group Rows. Et à partir d'ici, je vais créer une nouvelle colonne. Je vais venir dans Add Column. Je vais utiliser par exemple le Custom Column. Et ici, je vais dire par exemple que si count est supérieur à 1, alors forcément c'est un doublon. Sinon, rien du tout. C'est pas un doublon. Oui. Et donc, quand je clique sur OK, je rajoute une colonne spécifique. Donc, là où il n'y a rien, c'est pas des doublons. Donc, si je clique ici, vous voyez, j'ai des blancs pour dire rien, donc vide, et doublon. Donc, je vais juste venir ici, sélectionner tout ce qui est doublon. Et là, j'identifie facilement les doublons que j'ai sur la colonne ID. Donc, voici mes deux doublons. Cette méthode me permet facilement d'identifier les doublons et soit de les supprimer pour me permettre de lier cette table à d'autres tables via le champ ID ou encore de mettre un filtre tout simplement sur ces deux colonnes-là. Je peux les exclure et ensuite venir supprimer les différentes étapes. Je suis allé trop vite. Alors ici, je vais annuler, supprimer les différentes étapes pour pouvoir enlever mes doublons sur la colonne ID. J'espère que cette petite méthode vous aidera plutôt si vous rencontrez ce problème, vous aidera à trouver la solution le plus rapidement possible. Merci et à bientôt.